Dumela metswallenyana, tsatsing lena re ithuta mebala ka Sesotho hammoho le dibopeho. Sebopeho sa rona sa ho qala ke pelo, mme mmala wa rona ke kgubedu. Pelo e kgubedu. Putswa, naledi e putswa. Sebopeho sa rona sa bobedi ke naledi, mmala wa rona ke putswa. Tala, sebidikwe se setala. Sebopeho sa rona ke sebidikwe, mmala ke o motala. Tshehla, kgutlo tharo e tshehla. Sebopeho sa rona ke kgutlo tharo, mmala wa rona ke o mosehla metswallenyana. Tshweu, lero le lesweu. Lamunu, seeta se lamunu. Ke eng hape o ka e nahanang motswalle wa ka e lamunu ka mmala? Pinki, motse o mo pinki. Ha e le hlabula re itenela mese ya rona re phole. Ntsho, sekipa se setsho. Diaparo tse ntsho hangata ha e le lehlabula di a fubetsa ha bohloko le hona. Gauta, tjhelete e gauta. Hana metswalle ya ka le reka eng ka tjhelete? Thokwa, tjale e thokwa. Ha re hatsetse mangwejana re akgela tjale hodima ona hore re futhumale. Sotho, dinawa tse sotho. Sopho ya dinawa tse sotho ke e hlabosang haholo ha e le mariha re tshwere ke serame. Perese, tuku e perese. Ha re ropoditse metswalle ya ka re ikhalla dituku ho boloka hlo tsa rona. Ha re tswa ka mebala e mmedi ho tswa mmala o motjha. Na ebe o ka kopa mang a o tswakele mebala o tsebe ho bona hore na ho tswa eng. Ha re bonaneng nakong e tlang he metswallenyana ya ka. Bye.